מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף מ ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שמאלע שורות דף מ ט עמוד א'. פרעגט די גמרא מאי הוה עלה. לאמיר זיך דערמאנען וואו מען שטייט דא. די גמרא געהאט געפרעגט א שאלה. כהן גדול, ער גייט דא מאכן די חפינה. ער גייט ארויסנעמען דא די קטורת און ער לייגט עס אריין די קליינע כלי, לייגט עס אריין די כף. יעצט וואס געשעהט איז, ער שטארבט. ווייס איך, דארף איך ברענגען דעם סגן כהן און ער גייט איבערנעמען יעצט און ער גייט ווייטער מאכן די עבודה. האט מען געהאט א שאלה, דער סגן כהן וואס ער גייט יעצט מאכן די עבודה, מוז ער איבערמאכן דעם קטורת? אדער זאג איך ניין, די קטורת וואס דער ערשטער כהן האט שוין אוועקגעלייגט, לאמיר נוצן דאס, און מיט דעם וועט ער אריינגיין אין קדשי קדשים. און די גמרא האט זיך אביסל פארפארן, האט גערעדט וועגן רבי חנינא, רבי יהושע בן לוי, ווער איז עלטער, ווער איז יונגער, יא געזונט, נישט געזונט, וואס מען מעג יא מאכן שבת, און די גמרא איז פארפארן די גאנצע זאך. יעצט פרעגט די גמרא למעשה, מאי הוה עלה? תכלית, וואס איז למעשה יעצט די דין? די כהן גדול איז געשטארבן, חפינה דאס האט ער געמאכט, ער האט אריינגעלייגט די גאנצע קטורת אין דעם לעפל אריין, יעצט האב איך דא א סגן כהן, קען ער איבערנוצן דעם כף און מיט דעם יעצט אריינגיין אין קדשי קדשים? אדער זאג איך ניין, דו מוזט אליינס מאכן די חפינה, הייב נאכמאל אן די גאנצע מעשה הקטורת. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, איך וועל דיר מסביר זיין זאלסטו וויסן, דאס איז בעצם תולה אויף א צווייטע זאך. די תורה זאגט אונז, ולקח מלא אמחתא גחלי אש מעל המזבח מלפני ה'. די ערשטע זאך צו מאכן די קטורת, דארפסטו נעמען די גחלים מעל מזבח מלפני ה'. פיין, דאס איז איין זאך. יעצט די צווייטע זאך דו דארפסט דא טון איז, ומלא חפניו קטורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת. האב איך דא א קלער וויאזוי טייטש איך דעם פסוק? ווען איך קום אריין אין קדשי קדשים, מוז איך שטיין דארטן מיט די מלוא חפניו פול און אזוי גיי איך מאכן די קטורת? אדער ניין, איינמאל דו האסט שוין געמאכט די חפינה, האסט עס געמאכט אינדערויסן, אריינגיין אזוי קען איך דיך נישט, ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען אין די גמרא, ווייל סתם לייגן די גחלים אויף דעם, שפעטער מיט די ציין אראפנעמען, פאר בשר ודם וואלסט נישט געמאכט אזוי, אין קדשי קדשים פארן אייבערשטן אוודאי קען איך נישט מאכן אזוי. איז האבן מיר שוין געזאגט מוז איך נעמען א כף. אבער די שאלה איז יעצט ווען די תורה פארלאנגט מיר דא מלוא חפניו, איז דאס נאר בשעת מעשה ווען איך נעם דעם קטורת, דעמאלס וועסטו מאכן מלוא חפניו, אבער איינמאל דו קומסט אינעווייניג, okay, דו האסט שוין געמאכט די מלוא חפניו, דארפסט נישט מאכן נאכאמאל די גאנצע מלוא חפניו. אדער זאג איך ניין, די תורה פארשטייט אז דו מוזט נוצן א כף, אבער איינמאל דו ביסט אינעווייניג און דו גייסט יעצט מאכן דעם קטורת, לייג אראפ די גחלים אויפן ערד, און דעמאלס נעם עס ארויס פונעם כף, זאלסטו יעצט צוריק אריינלייגן מלוא חפניו, און אזוי גייסטו מאכן די מעשה קטורת. און זאגט רב פפא אזוי, אי חופן חוזר וחופן, אויב די הלכה איז אז בעצם די כהן גדול קומט אריין אין קדשי קדשים מאכט ער איבער נאכאמאל חפינה, אויב אזוי חברו נכנס בחפינתו, דער סגן כהן קען איבערנעמען דעם דעם קטורת פונעם ערשטן כהן און ער גייט אריין מיט דעם אין קדשי קדשים. פארוואס? דהא מקיימא חפינה. ווייל למעשה מאכט ער די חפינה דארטן, און וואס גייט מיך אן אז די ערשטע מאל חפינה געמאכט די אנדערע כהן? נישט קיין פראבלעם. דער כהן ער דארף מאכן חפינה, ער מאכט חפינה, ער מאכט עס אינעווייניג אין קדשי קדשים, געזונטהייט זאל ער איבערנעמען דעם קטורת פונעם ערשטן כהן. אבער אין חופין חוזר וחופן, אבער אויב די הלכה איז אז מען מאכט נישט איבער נאכאמאל חפינה אין קדשי קדשים, תיבעי לך, דעמאלטס איז דיין שאלה א גוטע קשיא. מען גייט נישט מאכן נאכאמאל חפינה, איז דא א דין אז די נעקסטע כהן ער מוז מאכן חפינה פאר דעם מוז ער נאכאמאל אנהייבן, אדער ניין ער קען פשוט איבערנעמען די קטורת פונעם ערשטן כהן? אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרב פפא, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע צו רב פפא, רב פפא איך הער נישט וואס דו זאגסט דא, אדרבה, אי חופן חוזר וחופן, לא יכנס אחר בחפינתו, פארקערט, אויב גיי איך נאכמאל מאכן חפינה אינעווייניג אין קדשי קדשים, זאל דער צווייטער כהן יא איבערמאכן די קטורת נאכאמאל, און ער זאל נישט נעמען דעם פריערדיגן כהן'ס קטורת, פארוואס? ווייל אי אפשר שלא יחזור ולא יותיר. וואס וועט אויסקומען? דער סגן כהן וועט אריינקומען קדשי קדשים, ער וועט ארויסנעמען פון דעם לעפל די קטורת און עס אריינלייגן אין זיין האנט, וועט עס זיין די זעלבע שיעור זיין האנט ווי די אנדערע כהן? אוודאי נישט, אמאל מער אמאל ווייניגער. איז ווי קען ער דא גיין איבערמאכן די קטורת מיט דעם קטורת פונעם פריערדיגן כהן גדול? אלא מאי, אויב זאג איך אז חוזר וחופן, אז אין קדשי קדשים גייט מען שפעטער נאכאמאל מאכן חפינה, אוודאי און אוודאי מוז דער סגן כהן אנהייבן פון פריש די גאנצע זאך, און ער מוז נאכמאל מאכן דעם קטורת. אבער ביסט גערעכט ואי אין חוזר וחופן וחופן, אבער טאקע, טאמער מען גייט נישט נאכמאל מאכן ואי אין חופן חוזר וחופן, דעמאלס תיבעי לך, דא בין איך מסכים אז ס'טאקע א פיינע שאלה. מען גייט נישט נאכמאל איבער מאכן חפינה, okay, פארשטיי איך האסט יעצט א שאלה, קען דער סגן כהן גיין נוצן דעם קטורת פונעם ערשטן כהן? אבער אויב גייט ער אליינס נאכאמאל מאכן חפינה אינעווייניג, ווייל דאס איז די הלכה, אוודאי און אוודאי מוז ער גיין איבערמאכן די גאנצע מעשה קטורת. די גמרא גייט יעצט ווייטער פאר מ'איז פושט וואס טוט זיך דא למעשה. דאס הייסט, אונז האבן געהאט א שאלה, וואס איז מיט די קטורת קען איך עס יא איבערנוצן צו נישט? האב איך למעשה דא ווייטער און כ'ווייס נישט ווי, די גמרא האט נאכנישט פושט געווען. אבער די גמרא גייט אוועק א מינוט און די גמרא זאגט אזוי, די גאנצע מעשה, מ'מאכט עס יא נאכאמאל חפינה, מ'מאכט נישט נאכאמאל חפינה, זאגט די גמרא אזוי, דאיבעיא להו, די שאלה איז געווען, די בני הישיבה האבן געהאט אזא שאלה, חופן, חוזר וחופן או לא. די כהן גדול ער קומט אריין אין קדשי קדשים, מאכט ער איבער נאכאמאל חפינה, אדער ניין ער מאכט נישט איבער נאכאמאל חפינה? און אויף דעם וויל די גמרא זאגן, אה די שאלה? לכאו' איך האב א שטיקל תירוץ דערפאר. זאגט ער אזוי, תא שמע, און לאמיר ברענגען אונזערע משנה. אונזערע משנה האט געזאגט, כך היתה מידתה. די משנה זאגט אונז, די גרויסע כהן גדול מיט די גרויסע הענט, גרויסע, קליינע, קליינע, לאמיר צוריק מישן צוויי דפים, האבן מיר געהאט אין די משנה. הגדול לפי גדלו, והקטן לפי קטנו, וכך היתה מידתה. לייגט מיר די משנה צו די ווערטער וכך היתה מידתה. וויל די גמרא זאגן, וואס מיינט די ווערטער וכך היתה מידתה? מאי לאו, כשם שמידתה מבחוץ, כך מידתה מבפנים. לכאורה וויל מיר די משנה זאגן, וכך היתה מידתה, וואס דו האסט יעצט דא געמאכט אינדערויסן די חפינה, דאס גייסטו אינעווייניג נאכאמאל מאכן. זעהסטו דאך א קלארע ראיה פון די משנה אז חפינה אינעווייניג דארף איך מאכן נאכאמאל. איז אונז האבן דא געהאט א שאלה, מאך איך נאכאמאל חפינה צו נישט? יא, דו זעהסט דאך די משנה לייגט צו די ווערטער וכך היתה מידתה. לכאורה וואס מיינט עס? אז אין קדשי קדשים האט מען איבערגעמאכט די זעלבע חפינה פון דרויסן האט מען נאכאמאל געמאכט אין קדשי קדשים. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא, דאס איז נישט קיין ראיה. פון די ווערטער וואס מיר ברענגען א ראיה, ניין, דאס איז נישט קיין ראיה. נאר וואס דילמא שאם רצה לעשות מידה עושה. קען זיין, וואס די משנה וויל דיך נאר אויסלערנען איז, אז דו ווילסט מאכן א כלי, דו ווילסט מאכן א מידה, דער כהן זאגט, חפינה וויל איך נישט מאכן, אבער איך דארף דאך נעמען די שיעור וואס ליגט אין מיין הענט, איז לאמיר אויסמעסטן וויפיל קומט אריין אין מיין האנט, איך וועל מאכן א כלי וואס קען אויפנעמען די זעלבע amount, שפעטער וועל איך צוגיין צום קטורת, איך וועל ארויסנעמען די כלי, איך וועל אנפילן די כלי, ווייס איך, איך האב יעצט גענומען מלא חפניו. און דא זאגט מיר די משנה יא, דו מעגסט טון אזא זאך. איז דו ווילסט מיר זאגן א ראיה אז די משנה, די חלק פון די משנה זאגט מיר אז מען גייט מאכן נאכאמאל חפינה, זאג איך דיר ניין דאס איז נישט קיין ראיה. איך קען לערנען פון דעם א צווייטע לימוד אינגאנצן אז מען מעג מאכן א כלי. און איך האב שוין פריער געזאגט, ווילסט ברענגען א ראיה מאכט א כלי, אה ניין ס'איז א ראיה מען גייט מאכן דארטן נאכאמאל חפינה. דאס הייסט, די ווערטער קען איך דרייען אויף אזוי און דרייען אויף אזוי, so קיין ראיה וועסטו נישט קענען ברענגען פון דא. אי נמי, שלא יחסר ושלא יותיר, די ווערט קען אויכעט מיינען אז ס'נאר דא איינמאל חפינה, אבער ווען דו מאכסט די חפינה, לייג נישט צו, נעם נישט אראפ, ס'מוז זיין פונקטליך. איז ווייטער פון די ווערטער קען איך נישט לערנען, מאך איך צוויי מאל חפינה אדער מאך איך נאר איינמאל חפינה. איז פאר דעם זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר דיר ברענגען א צווייטע ראיה. איך וועל דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, כיצד הוא עושה. דאס הייסט אזוי, די כהן גדול קומט אריין מיט די הענט פול, די רעכטע האנט האלט ער די גחלים, די לינקע האנט האלט ער די קטורת. איז אוודאי די ערשטע זאך וואס ער דארף טון איז, ער נעמט די גחלים, ער לייגט עס אויפן ערד. יעצט, האט ער דא נאך אלץ די קטורת וואס ליגט אין א כלי, און די שאלה איז יעצט, כיצד הוא עושה? וואס טוט ער יעצט? וויאזוי גייט ער יעצט ווייטער? זאגט מיר די ברייתא אזוי, אוחז את הבזך בראשי אצבעותיו, נעם דעם כלי, rest עס אויף ראשי אצבעותיו, לייג עס ארויף אויף דיינע finger tips, דארטן זאל עס ליגן. יעצט וואס דו גייסט טון איז, דו שלעפסט עס צוריק, אבער ויש אומרים בשיניו, אנדערע זאגן נישט אויפן הענט נאר אויף מיט די ציין. okay, יעצט ומעלה בגודלו, עד שמגעת לבית אצילי ידיו, לבין אצילי ידיו. וואס ער טוט איז, מיט די thumb שלעפט ער צוריק אויפן הענטל פונעם כלי, ביז די גאנצע כלי רוקט זיך אויף צוריק, אז ס'קומט צווישן זיינע elbows. און מיט דעם דורך דעם וואס ער לייגט די pressure פון די elbows וואס ער לייגט זיי צוזאמען, האלט ער דעם כלי, און דעמאלטס וחוזר ומחזירה לתוך חפניו, דרייט ער עס אויס, און אזוי פילט ער עס אן מלא חפניו, האט ער אנגעפילט זיינע צוויי הענט. און פארשטייט זיך ווי מען האט שוין געזאגט, א גאר א שווערע עבודה, נישט קיין ברעקל גארנישט קען זיך נישט אויסגיסן, און דאס איז טאקע געווען די אלע זיבן טעג פון פאר יום כיפור, האט ער דאס געלערנט. און דעמאלטס וצובעה, גייט ער איבער דעם איבער די גחלים, ער עפענט זיין האנט, און ער לאזט עס אריינפאלען אריין אין די גחלים. פארוואס מאכט ער עס אזוי? כדי שיהא עשנו שוה לבוא. וואס איך וויל טון איז, איך וויל נישט סתם צושטרויען דארטן אויף דעם, וואס ער טוט איז, ער עפענט זיין האנט, ס'פאלט אלעס ארויס צוזאמען. עס נעמט צייט ביז די גחלים פארברענט די גאנצע קטורת, ביז די גרויסע עשן ביז אלעס קומט ארויס, נעמט צייט. פארוואס? איך וויל עס דווקא מאכן אזוי, כדי דיר געבן צייט, יעצט גיי ארויס. וועסט זיך דערשטיקן דא, עס קומט ארויס די גאנצע רויך, אלעס וועט אריינקומען דיך, עסט קענען עסט שטארבן פון דעם. איז פאר דעם, עפן עס אויף א שאס כאילו, אלעס זאל אריינפאלן אויפאמאל, נעמט עס לענגער ביז די גחלים כאפן אן דעם קטורת, האסטו גענוג צייט אויף ארויסצוגיין. ויש אומרים מפזר, איז דא אנדערע פונקט פארקערט, פארקערט מפזר, לייג עס צושטרוי עס איבער די גחלים, אזוי וועט עס שנעלער ארויפקומען, כדי שיהא עשנה ממהרת לבוא, כדי עס זאל שנעל ארויסקומען. און פארוואס זאל איך וויל איך עס זאל שנעל ארויסקומען? ערשטנס, ס'איז דא א עולם וואס ווארט אויף דיך אינדערויסן, זיי ווייסן נישט לעבסטו יא לעבסטו נישט וואס טוט זיך מיטן כהן גדול, פארדעם געב א לויף ארויס, און צווייטנס אויכעט, דער כהן גדול קען זיך נישט ארום קוקן דא, דאס איז נישט די פלאץ ווי דו קענסט זיך סתם דרייען און, ניין, דא גיי ארויס, איז פארדעם די עשן קומט גלייך ארויס, דער כהן גייט א יאג ארויס פון דארטן, און ער בלייבט דארטן וואס ווייניגער. אבער לייגט די ברייתא צו, וזו היא עבודה קשה שבמקדש. אויף דעם פרעגט די גמרא נאכאמאל איין מינוט, זו היא ותו לא? דאס איז די שווערע ארבעט? די גאנצע מעשה קטורת דאס איז די שווערע ארבעט? ותו לא איז נישט דא אנדערע זאכן? והאיכא מליקה, והאיכא קמיצה, אונז האבן שוין געשמועסט פון דעם, ס'איז דא מליקה, קמיצה, דאס איז אלעס שווערע ארבעטן. זאגט די גמרא, אלא זו היא עבודה קשה, מעבודות קשות שבמקדש, דאס איז די שווערע ארבעט פון די אלע שווערע ארבעטן, דאס הייסט יא עס איז דא אנדערע, אבער דאס דאס איז די העכסטע פון אלע זיי. און אויף דעם זאגט די גמרא, פון די גאנצע ברייתא, וואס די ברייתא שמועסט ווי אזוי גיי איך מאכן די חפינה אינעווייניג, איך שלעפ עס צוריק, איך דריי עס אויס, די גאנצע עבודה, אה, דאס ווייזט מיך, שמע מינה, חופן וחוזר וחופן. דא זע איך קלאר אז דער כהן גדול ווען ער גייט אריין לפני ולפנים, גייט ער נאכאמאל איבערמאכן יעצט דעם חפינה. שמע מינה, דאס איז א קלארע ראיה. יעצט וואס האט עס מיט אונז? אונז האבן אנגעהויבן מיט א שאלה, דער כהן גדול איז געשטארבן, דער סגן כהן גייט יעצט איבערנעמען, קען ער נעמען די מעשה קטורת פונעם פריערדיגן כהן פשוט אריינגיין מיט דעם, אדער מוז ער נאכאמאל אנהייבן? די תירוץ איז, יעצט אז איך ווייס אז אינעווייניג מאכט ער נאכאמאל דעם קטורת, קומט אויס האב איך א מחלוקת. רב פפא האט געהאלטן, יא אוודאי קענסטו עס איבערנוצן, די עיקר איז אז דו מאכסט א חפינה, דו כהן גדול ווען דו קומסט דא אריין מאכסט א חפינה, און טאקע דו מאכסט א חפינה, איי יענער האט עס צוגעגרייט, דאס גייט מיר נישט אן, ווילאנג איך גיי מאכן א חפינה, איך גיי אריין אין קדשי קדשים, געזונטהייט, האסטו געמאכט א חפינה, קענסט עס גיין נוצן, און דארפסט נישט מאכן קיין אייגענע מעשה קטורת. מה שאין כן רב הונא געהאלטן ניין. רב הונא געהאלטן דו זאלסט גיין נוצן יענעמס, דו דארפסט דאך מאכן נאכאמאל חפינה, עס מוז אלעס אריין גיין אין דיין האנט, און וואס וועסטו טון עס נוצן יענעמס, דאס קענסטו דאך נישט טון, פארדעם וועסטו עס מוזן איבערנוצן, עסטו מוזן מאכן א פרישע קטורת, און מיט דעם וועסטו אריין גיין, און דו קענסט נישט נוצן וואס די פריערדיגע כהן האט צוגעגרייט פאר דיך. פארדעם דאס איז געווען אונזערע שאלה, קען איך עס נוצן צו נישט, תירוץ איז, היות איך מוז מאכן נאכאמאל א חפינה אינעווייניג, איז דאס א מחלוקת צווישן רב פפא מיט רב הונא. זאגט די גמרא ווייטער, איבעיא להו, לאמיר דיר פרעגן נאך א שאלה, שחט ומת. דער כהן גדול, לאמיר צוריק גיין צום פר. ווי מען געדענקט דער כהן גדול האט זיין אייגענע פר, ער האט איינמאל געזאגט וידוי פאר זיך מיט זיין שטוב, גייט צו נאכאמאל ער גייט זאגן וידוי פאר זיך, זיין שטוב מיט די אחיו הכהנים, יעצט ער האט געמאכט די שחיטה, ומת. כהן גדול איז געשטארבן. וואס גייט, וואס געשעהט יעצט? די בלוט, דאס האב איך דא, איינער שטייט ברובד הרביעי און ער מישט עס, אבער איך האב יעצט א צווייטע כהן גדול וואס ער נעמט עס איבער, און ער האט יעצט א שאלה, קען ער דאס יעצט אריין נעמען קדשי קדשים? קען ער ווייטער מאכן יעצט די עבודה? אדער ניין ער דארף האבן זיין אייגענע פר? אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, שחט ומת, מהו שיכנס אחר בדמו, קען א צווייטער יעצט קומען איבערנעמען דאס, און ער גייט אריין אין קדשי קדשים און ער גייט עס שפריצן? זאגט די גמרא אזוי, די שאלה ווענדט זיך אין א פסוק. די תורה זאגט אונז בזאת יבא אהרן אל הקודש, בפר בן בקר לחטאת, ואיל לעולה. זאגט אונז די תורה זאלסטו וויסן, בפר בן בקר. און די שאלה איז דא, וואס מיינט דאס בפר בן בקר? ער זאגט אזוי, און לאמיר עס אויסשמועסן, מ'וועט זען די גמרא אינעווייניג שפעטער. אדער קען איך זאגן בפר בן בקר מיינט אזוי, דו דארפסט מאכן די עבודת הפר. די מינוט וואס דו האסט געמאכט דעם עבודת הפר איינמאל, דעמאלטס איז אקעי. די שאלה איז נאר, וואס הייסט געהאט א עבודת הפר? הייסט דאס ווילאנג איך האב די בלוט האב איך נאך דעם פר? די בלוט איז א חלק פונעם פר, די מינוט וואס איך האב בלוט, פיין, דאס איז דאס, די בלוט איז נאך א חלק, האב איך א פר, קען איך אריינגיין אין קדשי קדשים? אדער זאג איך ניין, דו דארפסט האבן דיין אייגענע פר, בלוט, דאס הייסט נישט קיין פר, און אויב אזוי האסטו נישט קיין פר בן בקר קענסטו נישט אריינגיין אין קדשי קדשים. דאס הייסט ווען די תורה זאגט מיר די ווארט בפר, מוז איך האבן דעם פר, אדער בלוט, אה דאס הייסט אויכעט האבן געהאט א פר. זאגט די גמרא אזוי. מי אמרינן, זאג איך, בפר, ואפילו בדמו של פר, זאג איך אז דמו של פר, דאס הייסט אויך דו האסט א פר, דאס איז okay. או דילמא זאג איך ניין, בפר ולא בדמו של פר, די תורה זאגט מיר דו זאלסט האבן א פר, א פר מיינט נישט די בלוט, די בלוט דאס הייסט מענטשן האבן קיין פר. דאס האב איך דא די שאלה, הייסט בלוט א פר, אדער ניין בלוט דאס הייסט נישט קיין פר. און אויף דעם זאגט די גמרא, דאס איז א מחלוקת. רבי חנינא אומר בפר ולא בדמו של פר. רבי חנינא זאגט ווען די תורה זאגט מיר בפר, דם דאס הייסט נישט קיין פר. וריש לקיש אמר בפר ואפילו בדמו של פר. ריש לקיש זאגט ניין, תורה זאגט מיר פר, אבער דמו של פר דאס מיינט אויך האבן א פר, so עס איז okay. רבי אמי אמר בפר ולא בדמו של פר. רבי יצחק בן נפחא אמר, רבי יצחק נפחא אמר, בפר ואפילו בדמו של פר. דאס הייסט אונז האבן דא בעצם פיר שיטות, אדער צוויי מיט צוויי. רבי חנינא מיט רבי אמי זאגן בפר ולא בדמו של פר. תורה זאגט מיר בפר, דאס הייסט דו מוזט האבן די פר, דם, דאס הייסט נישט קיין פר. ריש לקיש מיט רבי יצחק נפחא זאגן, ניין, תורה זאגט מיר טאקע בפר, אבער די דם, דם equals פר, so ס'איז okay, דו קענסט אריינגיין אזוי אויכעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, okay, וואס האט עס מיט אונזערע שאלה? נאכאמאל, אונז האבן דא געהאט א שאלה. דער כהן, וואס ער גייט דא, דער כהן גדול איז געשטארבן, כ'האב דא א סגן כהן, ער גייט איבערנעמען יעצט דעם בלוט, קען ער אריינגיין אין קדשי קדשים צו נישט? תירוץ איז, ס'איז א מחלוקת. לפי ר' חנינא, לפי ר' אמי קען ער נישט אריינגיין, ווייל אלעס וואס ער האט דא איז נאר בלוט, בלוט הייסט נישט קיין פר, און דו האסט נישט געמאכט מעשה פר, אויב אזוי, I'm sorry, דו קענסט נישט אריינגיין. גיי שעכט איבער אייגענע פר, יעצט קענסט האסטו געמאכט עבודת הפר, קענסטו אריינגיין אין קדשי קדשים. מה שאין כן ריש לקיש, רבי יצחק נפחא, ער זאגט ניין, דם דאס הייסט פר. יא איך האב נישט געמאכט די אייגענע שחיטה, וואס א חילוק, אבער דו האסט דא פר, דו האסט דא דם, דם equals פר, אויב אזוי האסטו געמאכט די מעשה פר, אויב אזוי קענסטו אריינגיין אין קדשי קדשים. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא שאלה, איתיביה רבי אמי לרבי יצחק נפחא, פרעגט רבי אמי וואס ער געהאלטן דם אליינס נישט גוט, פרעגט א קשיא צו רבי יצחק נפחא וואס ער געהאלטן בלוט אליין איז גענוג, און ער זאגט אזוי, נמנין ומושכין ידיים ממנו עד שישחט, אונז האבן א הלכה ביי קרבן פסח, די הלכה איז ווען ס'קומט צו קרבן פסח, איך מוז זיך איינשרייבן, איך מוז זיין א חלק פון די חבורה כדי צו קענען עסן פונעם קרבן פסח, איך קען נישט סתם אנקומען, איך קום ביי די סדר נאכט, אה ענק עסן קרבן פסח? הא לאמיר דא מיטמאכן, פארוואס נישט, איך האב ליב די עולם דא, ס'איז א גוטע חברה, לאמיר דא מיטמאכן. דאס גייט נישט. דו מוזט זיך איינשרייבן פארדעם, ביסט א חלק פון דעם, דעמאלס קענסטו עסן מיט זיי. יעצט ווי איז די deadline? ביז ווען קען איך יא ווען קען איך נישט? נמנין ומושכין ידיים ממנו עד שישחט. קענסט זיך צולייגן, קענסט זיך אוועקנעמען ביז צום שחיטה. ווילאנג די בהמה לעבט נאך, מען האט נאכנישט געמאכט די שחיטה, קענסט זיך צולייגן, קענסט זיך אראפנעמען, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. די מינוט וואס די בהמה איז שוין געשטארבן, מען האט שוין געשחט'ן, דערנאך. יעצט קענסט זיך נישט צולייגן. און אויף דעם פרעגט ער צו רבי יצחק נפחא, ואם איתא אויב ס'איז אמת וואס דו זאגסט יעצט, אז דם דאס הייסט אזוי ווי א פר, ווי ווייס איך די גאנצע דין יעצט? ווי ווייס איך די דין פון קרבן פסח? דאס שטייט דאך אין פסוק. תורה זאגט אונז ואם ימעט הבית מהיות משה, ולקח הוא ושכנו הקרוב אל ביתו במכסת נפשות איש לפי אכלו תכוסו על השה. זאגט מיר די תורה תכוסו על השה. דאס הייסט דו מוזט זיך איינשרייבן אויף דעם, דו קענסט נישט סתם דא אנקומען. אבער זאגט ער ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז דם איז כאילו איך האב נאך די בהמה דא, ווי למשל ביי יום כיפור, דם equals פר, אויב אזוי אויך דם equals א שה. און אויב אזוי פרעג איך דיר עד שיזרק מיבעי ליה, וואס זאגסטו מיר אז איך קען זיך נאר איינשרייבן, איך קען זיך נאר אראפנעמען ביז צום שחיטה? פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר תכוסו על השה. יא אבער שה, דם מיינט דאך אויך שה. אויב אזוי לכאורה קען איך דאך ווארטן ביז צום זריקה, ווילאנג איך האב נאך די דם, האב איך נאך שה, אויב אזוי לאמיך זיך איינשרייבן אפילו נאכן שחיטה אויכעט. לאמיך זיך איינשרייבן ביז צום זריקה, ווילאנג איך האב נאך בלוט, ווילאנג איך האב נאך די דם פונעם שה, לאמיך זיך גיין איינשרייבן אויף די קרבן פסח. פארוואס זאגסטו מיר אז די קרבן פסח קען איך זיך נאר איינשרייבן ביז צום שחיטה? אבער זאגט תכוסו על השה, יא, אבער דם הייסט אויך א שה, אזוי ווי ביי יום כיפור הייסט דם פר. און אויב אזוי אלא מאי, פון דעם וואס איך זע אבער יא, אז ביי פסח קען ער זיך נאר איינשרייבן ביז צום שחיטה, איז דאך א ראיה פון דארטן, שחיטה דא האקט זיך עס אפ, דאס הייסט די דם דאס הייסט נישט כאילו איך האב דא די בהמה, און פאר דעם טאקע קען ער זיך נאר איינשרייבן ביז צו די שחיטה. און אויב אזוי רבי יצחק נפחא, זיי מיר מסביר וואס טוט זיך דא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא שאני התם. דארט נישט קיין קשיא, דארטן איז אנדערש, דכתיב מהיות משה מחיותא דשה. זאגט ער אזוי, די פסוק זאגט אונז ואם ימעט הבית מהיות משה, טייטשט ער אויס אזוי, אם ימעט הבית, טאמער ער קומט און זאגט איך וויל, איך וויל זיך אוועק נעמען פון דא, איך וויל נישט זיין קיין חלק פון ענקער חבורה, זאגט אונז די תורה אבער מהיות משה, דו קענסט עס נאר טון ווען איך האב נאך מיין שעפעלע דא, ווען די שעפעלע לעבט נאך. אז דו קומסט נאכדעם וואס די שעפעלע לעבט נישט, גייט עס נישט. דאס הייסט, אין הכי נמי נארמאל דם הייסט כאילו איך האב דא די בהמה, דם equals פר, דם equals שה. אבער נישט ווען די תורה זאגט מיר מהיות משה אז מיין בהמה מוז נאך לעבן. אז די תורה זאגט מיר קלאר, דו קענסט זיך נאר אוועקשלעפן פון דארטן ווילאנג מהיות משה, זאגט מיר די תורה, דא האב איך א ספעציעלע deadline, איך זאג דיר ביז ווען איז די deadline? ווילאנג מיין בהמה לעבט. ווילאנג מיין בהמה לעבט שוין נישט, די שחיטה איז שוין געווען, איז דערנאך. איי דם הייסט שה? יא, אבער דא זאג איך דיר מהיות משה, מחיותא דשה, אז די שה מוז נאך לעבן. און פאר דעם גיי מיר נישט פרעגן קיין קשיות פון קרבן פסח. און פאר דעם זאגט רבי יצחק נפחא, לעולם אוודאי דם equals פר, דם equals שה. דא פארוואס נישט? ווייל די תורה זאגט מיר עקסטער לימוד מהיות משה. מתיב מר זוטרא, פרעגט מר זוטרא נאך א שאלה. אין פודין, ס'דא א דין וואס היי פון פטר חמור, פדיון פטר חמור. תורה זאגט אונז, וכל פטר חמור תפדה בשה, ואם לא תפדה וערפתו. דארפסט אויסלייזן א יעדע חמור וואס די בכור, דארפסט אים אויסלייזן בשה, ואם לא תפדה וערפתו. טאמער נישט, גייסט נישט אויסלייזן, ווילסט נישט געבן צום כהן א שה, וערפתו, דארפסטו הרג'נען דעם חמור. רש"י על התורה זאגט שוין וואס די סיבה פון די גאנצע זאך, אדער כנגד די בכורים פון מצרים, צוגעגליכן צו חמורים, אדער אלס דאנקבארקייט צו די חמורים, מען גייט ארויס פון מצרים אנגעלאדנט פון אלע גוטע זאכן פון מצרים, ווער האט געהאלפן שלעפן אלע זאכן? די חמורים, פאר דעם האט מען אזא מצוה. איז על כל פנים זאגט מיר די תורה, דו דארפסט דא מאכן דעם פדיון אויף א שה. זאגט מיר די ברייתא, אין פודין לא בעגל, ולא בחיה, ולא בשחוטה, ולא בטריפה, ולא בכלאים, ולא בכוי, אלא בשה. די אויסלייזן, א גאנצע זאך וואס דו קענסט נישט מאכן, נישט אויף א עגל, נישט אויף א חיה. אפילו א שה וואס איז א געשאכטענע, קענסטו אויך נישט מאכן. א שה וואס איז א טריפה, גייט אויך נישט. א שה וואס איז א כלאים, אויך נישט. א כוי, אויך נישט. א שה, אז דו ווילסט עס גיין אויסלייזן, און נישט גיין אכטונג געבן די פרייז ארויף אראפ, א שה, דאס דארפסטו נעמען. גייסט נעמען א שה, עס עס אויסלייזן אויף א שה, די שה גייט צום כהן, די חמור האלטסט דו, אלעס פיין און וואויל. אבער לאמיר אנקוקן די ווערטער דא. ולא בשחוטה. פארוואס קען איך נישט נעמען די שחיטה? תורה זאגט מיר בשה. okay, ווי לאנג הייסט א שה? לכאורה א טויטע שה, ווי לאנג איך האב די בלוט, האב איך נאך א שה. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר דא אז שה טויגט נישט? איין מינוט, איך האב די דם פון די שה, דם equals שה. אזוי ווי דם equals פר זאגסטו רבי יצחק נפחא. און אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר וכל פטר חמור תפדה בשה, לכאורה בלוט קען איך אויך נעמען, דאס הייסט א געשאכטענע שה, דאס איז אויכעט גוט. און אויב אזוי וואס זאגסטו מיר דא ולא בשחוטה? א געשאכטענע שה, דאס וועט נישט טויגן. און אויף דעם זאגט די גמרא שאני התם דארטן איז אנדערש, דיליף שה שה מפסח. ביי אונז שטייט וכל פטר חמור תפדה בשה, ביי קרבן פסח שטייט שה תמים זכר בן שנה יהיה לכם, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך מאך דא א גזירה שווה שה שה. אזוי ווי ביי קרבן פסח, פארשטיי איך אז איך מוז נעמען א לעבעדיגע בהמה, איך קען נישט ברענגען קיין געשאכטענע בהמה צו גיין, אה, מאך מיט די געשאכטענע בהמה א קרבן פסח. אוודאי נישט, איך מוז דאך האבן א לעבעדיגע בהמה. און אויב אזוי זאג איך די זעלבע זאך ביי אונז אויכעט, דו קומסט פודה זיין אויף א שה, נעם א לעבעדיגע בהמה. ווי ווייסטו דאס? שה שה. און פאר דעם קענסטו נישט נעמען קיין שחיטה, קענסט נישט נעמען קיין טריפה, קענסט נישט נעמען די אלע אנדערע זאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו מיר שה שה, אי מה להלן זכר תם ובן שנה, אף כאן זכר תם ובן שנה. אז דו גייסט דא מאכן דעם גזירה שווה, okay, אבער נעם עס אינגאנצן אריבער. תורה זאגט מיר ביי די קרבן פסח, שה תמים, זכר, בן שנה. okay, so לכאורה די אלע דינים דארפן יעצט זיין דא ביי פדיון פטר חמור אויכעט. די שה וואס דו נעמסט, ס'מוז זיין א זכר, ס'מוז זיין א מענליכע, ס'מוז זיין תמים. אבער לכאורה מיר זעען נישט די אלע דינים דא ביי קרבן ביי פטר חמור. איי וואס איז געשען מיט שה שה? און אויף דעם זאגט די גמרא יא, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל תלמוד לומר תפדה תפדה. דא שטייט ביי אונז וכל פטר חמור תפדה בשה, ואם לא תפדה וערפתו, זאגט מיר די תורה א דאפלטע לשון תפדה תפדה, ריבה. זאגט מיר די תורה, איך עפן עס אביסל פאר דיך, איך זאג דיר טאקע שה, אבער אביסל ברייטער שה, דאס הייסט צו זאגן, ס'קען זיין, ס'מוז נישט זיין קיין זכר, א נקבה איז אויך okay, יא ס'האט אביסל א מום, דאס מאכט נישט אויס, העכער ווי א יאר אלט, מאכט נישט אויס, דער תפדה תפדה עפנט עס אביסל און זאגט מיר, ס'איז okay, ס'איז נישט אינגאנצן ווי קרבן פסח. אויף דעם פרעגט די גמרא צוריק, אקעי, ותפדה תפדה ריבה אפילו כולהו נמי, אויב דו זאגסט מיר תפדה תפדה דו עפנסט עס, אויב אזוי, שטעל נישט צו, זאג, אקעי, שחיטה איז אויך אקעי, טריפה איז אויך אקעי, כלאים איז אויך אקעי. איך האב דא בעצם צוויי זאכן וואס שלעפן, פון איין זייט האב איך די שה שה, פון איין זייט האב איך די תפדה תפדה. פון די שה שה בעצם זאגט מיך אה, קוק צו קרבן פסח מאכסט נאר אזוי, תפדה תפדה זאגט מיר אה, קען זיין אביסל ברייטער. איז אויב אזוי אז תפדה תפדה זאגט מיר ריבה, איך קען שוין צולייגן, אויב אזוי לאמיך צולייגן שחיטה כלאים, די אלע אנדערע פראבלעמען אויך טריפה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אם כן שה שה מאי אהני ליה. למעשה איך האב דאך יא א שה שה. איז האב איך דא צוויי זאכן וואס שלעפן מיך. איז פאר דעם זאג איך דיר אזוי. שה שה זאגט מיך ס'מוז זיין א לעבעדיגע בהמה. ס'מוז זיין, ס'מוז זיין א שה. אזוי ווי קרבן פסח מוז זיין א שה. פאר דעם זאג איך דיר נישט קיין געשאכטענע, נישט קיין טרייפע, נישט קיין כלאים, די אלע פראבלעמען דאס לאז אויס, דאס קענסטו נישט נוצן. פון די אנדערע זייט האב איך תפדה תפדה וואס עפנט מיך אביסל און זאגט מיר ניין זאלסטו וויסן, ס'איז אקעי, ס'מוז נישט אינגאנצן זיין, ווילאנג דו האסט א שה, דאס הייסט, דו האסט עפעס א לעבעדיגע זאך, עלטער ווי א יאר, יונגער ווי א יאר, אקעי אבער א שה האב איך, א זכר א נקבה, א שה האסטו. יא תמים נישט תמים, א שה האב איך, ווילאנג איך האב דעם שה, זאגט מיר די תפדה קענסט עס עפענען, אבער נישט האבן קיין שה, דאס קען איך שוין נישט מאכן, ווי ווייס איך דאס? דאס לערן איך ארויס פון קרבן פסח. איז פאר דעם זאגט ער ווייטער, קשיא דא אויף מיך נישט דא קיין קשיא, אוודאי דם הייסט נארמאל, אוודאי דם equals שה, נאר דא זאגט מיר די תורה קלאר אנדערש, אויב אזוי קען איך נישט גיין טוישן, אבער אוודאי ביי אונז, זאלסטו וויסן, זריקה, ווילאנג איך האב דעם בלוט, האב איך נאך מיין פר, און אויב אזוי קען איך פשוט גיין איבערנעמען די עבודה פונעם פריערדיגע כהן און ווייטער גיין, אזוי האלט רבי יצחק נפחא.